dapek awak kini lah. Tu nan taraso nan lagi ah kini kah? Nan taraso asa den tapuak lah, mak aniang. Aniang asa den tapuak. Kok indak iko ah. Ha. Nyo manggarik-manggarik yang cacik si takajik se tu deh. Hanyo lah gata deh. Iya. Ha, daramang lah tagak deh. Ai, ai, ai. Jadi, ni, den kena, dikanai kecek den. Oh, maimbau ka den tu. Eh, wai lah di rumah kini, ajo buya tu. Babini yo. Pado sanak bini buya. Nan gata tu lah dak manyadik, lah dak ado raso lai. Iyo, diang kenalan kaji jadi. Kok si anu ka o di den. Itulah kalinyo dalam den nanti lo dah. Ya. Itu. Nan baketo-keto urang nan kawan si, Kadang-kadang paruik kayak tu ngilu, sah. Macam-macam nyo pabagai, mantaragak dinyo, sah. Iyalah. Kini nyo lah barani kamari. Kapatang iyo deh. Asa den tapuak dak, dak aniang sakali nah, dak ado lai tu. Iyalah. Tu makan lah, kan? Lamak lah. Selera makan kan lah dak ilang lah, Kak? Apo? Selera makan kan lah dak ilang lah. Caliak lah bantuak dalam kuri jangan ni. Ya, lain, lain. Ini ko gak baduo lai lantai jangan ni lah. Dak gara-gara yo amuah ati kan. Dan kaya ni lah. Semangat lah dak suruik-suruik dia kan? Dak ado suruik doh. Ado ka suruik. Dak ado suruik doh. Ya. Nan jantan bacuah lah. Ya. Dak bareh satupa dak duo kali tanak dah. Sakali se tanak dah kan? Badah. Ah, tawang iyo banyak akang. Den nan adu sajo urang sajo. Pi lalu ado nan malu dapek malu sakali, ado dikecoran sakali. Ha. Atu den Pi jantan je, Kak? Tapi den kecek kawang. Mancaliak ndak, antah ka beko, antah ka bisuak, lahia nak si Uniang ko dak, nak awak bajalan jo baru nah. Kalau nak jantan baduo lo. Iya. Kok kalua nak nama nan ka di kampuang, oto ka di kampuang, ko anak nan ka lahia ko di kampuang. Eh, badan dak. Badan ganji kadang dak cirito doh. Sia malompek tu kanai, sia malompek tu patah, sia datang situ kanai. Dak bagarah kaji den dah. Iya. Ha, lah den kecek, ak basa alah labiah nan tajam tupu nan lunak limbih nan biso ha tu. Iya. Badan dak bagarah nah dah. Iya. Jadi, baca doa. Jadi, tak nambah tuo carito tu. Kok badan kan lai dak manek, kan? Ha? Lai dak manek badan dia. Pi den kecek. Asa den tapuak, den malu, malu adonyo sakik tu, anunyo jampi-jampinyo nan masuak nah. Ha. Badabuih, kato den, kok iyo kok kanyo balian paruik den, jadi nyo ragang timbau baliak tu, tu, nyo putaan di jalan. Iyolah. Ado lah kaji tu. Bapiuah nah raso tu kan? Baik. Ka jantuang nyo suo. Ha. Ha. Lai dak acok gek talambek-lambek makan? Ha? Lai dak acok gek talambek makan? Kok panyakik mah samo ado jo awak. Dak sorang-sorang doh ko. Samo ado jo awak. Kan itu nan panyakik pusako, panyakik taun, kato urang, buah kayu, iyo, nan miangnyo, lalu nan, jan di utang situ sajo. Ndak ado. Wak den di wakatu itu juo. Itu si Aci nyo bapoleh jo si Siah nyo nah. Iyo. Ha. Ajo anak si Rana jo nah, ajo anu yang deka jo nah. Alun nan bini jo gagah nyo tu, ado gadang merek tu, den lah dukun jo ditu nah. Den dukun gadang den ditu nah. Ulama pandangan dah. Kok manyasaknyo ka jantuang kek? Batakan se. Aduh, kini bakalipik iko pun nyo basarang sini dipicik itu tu, nyo nyawa rasonyo diri. Iyolah. Nyo ka jadi dah tu lah. Awak kalau awak baiak dah, punyo karajo mah, dibujuang kalapu je. Ai, dia nanti itu dunia lah. Di Pekan Satu, Pekan Limo, jalan-jalan bujuang kalapu yang dia tu. Anu juga, surang buat cegak gini lah, dak lo, tinggal lah. Tuang babolo dan kata kelek lagi lah. Tak malu siap je kan. Kena, iyo ko, bakoto-koto urang, sudahlah nasib dia lah. Iyolah nyo rugi. Ado lah bagai lah. Amak pak bawa-bawa lah nyo je si anu gai tadi. Yo, iyo tu nah lah. Eh, dak ado nan ka ao di, dan bago-bago lo di, dan si Cian Nagari Basa ni. Manyimbek je dak pandai doh, Pak Jo. Bayutang awak dek nak sadang ni. Oh, ini indak duo je dari taun jo urang sampai kini, den kok di awak tu je. Iyolah. Dan karajo si Botam. Di Lubuak Pangguang, malah lo nyo ka jo Pulau Anda tu. Si Botam tu yo nak duduak-duduak tagak di den. Ah, nyo kan si Mansur tu mampu bunuah inyo. Santiang nyo bolongan-bolongan. Oh, jumbatan, kok jalan. Iya. Ha. Nyo urang si cincin Botam nan, nah. Oi, bagus lah di sini. Yo, dah lah, Arya lo, sobok siapo dah nah, gek. Sia nan macam-macam tu lah. Nan macam-macam tu kat rumah kah? Batu gadang muko rumah kah? Iya. Nan mojek-ojek tu kah? Hah? Nan mojek-ojek dah. Nan ngapiang batu gadang tu lah. Sinasin kenang kujau tu nyo. Ah, yo, hari Sabtu patang, sabab dak ado pitingga pek mak. Iyo lah lambek, dak, iyo lah sasak tu lah, mak. Hari anu, musuh lo tu mati si anu. Iko tadi. Lai suruah nampak buya dan nan katigo ko dak nampak diri. Samo tu Zaini. Iya. Iyo, dak ado anu dah. Ya, ado mundo-mundo dah. Kan dak kuri jenjang tu. Iyo, kini lai ka barasiah gek, ngalai dak pucek, dak lai ka barasiah. Sanang, sanang keadaan cilik gek kini, ngan. Dek japuik. Den kok diguyang, ado mangarati nyo nah. Wak den ciek jo buya. Ha. Kok nan denggo, kok jantan iyo samalu, kato urang. Kok padusi iyo salah-salah. Iyo. Kok nyo sabuik buruak di urang ati awak iyo kaciak. Kok sabuik elok ati awak iyo gadang. Kok nan den kan lah banyak urang. Oi, ko. Sadang niniak mamak balimo dicupak dapek di den kalimo nah. Tapi urang tu nan dak ado kini lai. Ka mangaden, lah bacuruak-curuak ka nan tarang den. Kini kalau nan mudo-mudo kini gek, ah, itu nan lah kurang nilai-nilai itu gek, raso nan saraso gek. Indaknyo ganjia. Nan jantan samalu kato urang, padusi sarasan, ndak ka barasak-rasak doh. Salamo dunia tatilantang, salamo aia ilia. Iyo. Salamo awak nan putiah, gagak nan itam. Iyo. Buatan urang jak dahulu. Iyo. Nan dikatokan, susah lawak kok di urang sini. Itu jadi si anu. Ado ko nyo buya ko. Oh, mano nan silek. Oh, sakali anak murid inyo dah. Iyo. Mata sabuik nyo jemben. Antah ka dibawa jauah lah, urang gaek anu je. Ka dibawa jauah lah. Jadi, ka mano ka waang, ka mangarayang, kok gak anu lo teh. Iyo. Jadi, bagus aja. Jadi, dia lah tahu kedua. Cuma belum nang si, apa, Bun? Hah? Belum nang suara si, ah. Itu kini nan lah jadi, nan lah kini tu. Lah tigo pakan den, ayo dak talok untuak lapor di sano tu. Ayo mungkin lah mungkin kau lah, lah, dak. Iyo, apo namo, den kok dingin, jo inyo den ubek di jadi. Bado. Inyo kapalo sikola. Urang alim ulama, iyo, jadi guru. Iyo situ. Kok jo inyo den yo, asiang gak panek-panek nan pai. Ha. Aba gak, kan bedo ko ga. Oh. Anu je. Lebihnya urang alim ulama. Inyo nan talok jawab ka di karajo je. Kok sakik awak dak talok, dak baranti. Iyolah. Indak bapaso doh, katonyo. Indak bahukum bagai doh, katonyo. Tak marajoan surau mungkin tagah, cuma diri awak beko dunia akhirat engkau kok susah, katonyo. Iyolah. Ayo ka inyo, kini lah tigo pakan, pakan kalamari, ka daliek nan nyo acok-acoknyo, untuak surang paniknyo. Anaknyo baduo. Kan lah sehat, kan lah, liau lah, kan lah sehat, kan? Hah? Kan lah sehat, liau. Indak, kini dak talok lo dulu. Dari rumah dia, orang kan ciek rumah ka kadai tu. Iya. Ha, ko lah tigo pakan tu. Nan pakan daulu yo lai dulu. Ayo, agak tau, toyong-toyong jo lah, jan suruah duduak. Bialah jo di rumah. Awak ka rumah. Bininyo lah taran, ado anak si Ica sorang padusi. Lah tigo mayik sakali. Jadi, nan den dak ranti-ranti. Oh, kok jo si anu den, kok lah dapek panyakik barek ana lah. Nan tu garang ko, nan si anu ko. Oh, kok nan si anu manyo liyo lah. Lah lintuah jo. Dan ni capek. Iyo lah di musajik selo. Iyo, ubek sabana nan sabana ubek kan jo itu. Ba, awak mananangkan diri awak tu lagi. Di model lo Mak Daning kan gak banyak ka masajik selo ubek e dulu. Ndak ado lain daripado tu ubeknyo doh. Iyolah. Oi, wa kullul insanu wa kati'in wallazina amanu. Ha, jan dijago-jago, ha. Iya. Umaik yang di ateh dunia ni umaik yang tersalah, tapi sauntung-untung yang tersalah. Babanyak tobaik kapado Tuhan. Iya. Ndak ado nan tak dapek diampuni. Iya. Ndak ado.